To nika ewro, to vatê ti pêrdê mi manê. To winî nêva? Ha. To va ti pêrdê mi manê. Ha? Qadê zî yo. Vallahi. Şurca Baran. Tamam. To va ti pêrdê manê, o zaman ez to ra pîl o. Ayşe mi hondî. Ha? Ha? Mi hondî. Ha. Maya mi xo xamelnao. Bete, bete, bete. Bete, bete, bete. Ha. Pîyê mi vîjano şoro. Ha. Ara bin. Mi va, anî. Bebê mi kenara tu. Bijo parayı dana to. Ha. Vanê nêşino mêrdek rê xwet. Kamî va? Maya mi, hewna. Ha, ha. Şîye yete wo kir kir wiya winî çêf kerd. Ha, roj da pîr het roj. O zaman. Tamam da. O zaman paranın biz. Paranın biz o zaman. Kuttek. Ya, bu tarı Leyla wina bikiro. Ya paranın biz o zaman. Paranın biz. Ben babayım, ben. Ti babayê paro bizi. Yok, ben babayım. Ti bî veyşo? Ti çiçî bûrê? Ha. Çiçî lajim, to rê çiçî pewjim, ha? Yok. Çiçî? Kafayı pişir. Ti dapîrda xo hep tiya konê? Ha. Yok. Ya Tirkî ma da ti vana hem paro gel hem Tirkî vanê ti. Ben gideceğim evine. Ha, bê tiya. Bê ma pîya şim, tamam, bê lajim ma pîya şim. Bê ma pîya şim. Bê ma pîya şim o. Hı hı. Gideceğim pencereden. To o roj vato na Berfîn mi rê bo rinda raşt a? Yok. Vay. Pistir Berfîn. Pis a? Bana, heta bile to ame, ti qisey kena. Heta bile to nîame, ti wina kena. Kame vana? Kame vana? Leyla. Leyla vana? Nê, nê, a tamam o. A mi rê buluza gayrî guto, mi rê buluza qurbo kare. Va, bo mi ra, mi xay ti jî pa ceşim bike, jona ez buluz to rê geno. Wiş oğul. Min ci rê va bê metek piro de key kero de. Raşt a? Ma tekil. Ama tu jî sereyê ay daw dest ro, raşt a? Ha? Tu sereyê jî daw dest ro. Nê, nê, dest ro, nê, nê. Te kutir? Na, beka jûna dest çî dar bitir. Tu jûna dest nê ciro. Tu wete mo awa vana to va ardî, mo veng nêkar, zûr nêkeno. E. Ama şî kuçe va, tu bîya bela ma rê, tu ma rê sabana, tu bela wa. Mixa tu daye piro. La tu bîya ganî maşallah piroz lan. Ha. Piroz. Nikan bu veyva ki tu qarşî tu yena piroz. Ewro betkirî va. He. Va oğlu ame ayna de o roj, belkî zarar ya ayna kên kero ayna. He. Va hanî bu şay winî kar, va tu veng nêkar, ma tekî şima tiya bî, ma wa şima qar mekir rabîya çî. He. Ma şima çinê bê duayî rû. He. Hanî, hanî, Mustafa yeno dano to ro. He. Hanî. Ewro ma oğlu gulay mi di tenê dayî piro, ma Mustafa ame, xo şî kî xaloy. Ma tersa o ci ra. Belkû ma yeno qalîno. Ti mi ra tersena nê? Ma va, ame va, anê mi to rê çêre kerda. He. Wey bana Allah razı olsun. Nê, nê, anê ez to rê eyb kena. Ti mi ra meters. Ma yeno dawa keno. To mi ra va marda to qenê mi va. Tamam, ma to. La çira mûnî nêva, to va marda ay qenê, mi va marda ma bîn qenê. Neyse, küfür meke bûn bira. Küfür çiyo rind nîyo. Nê, nê, eke rind bo, çimaya bîno de nêvano. He, tamam. Kes de ay nêkeno. Tawa nêbeno. To rê tornê bo rinde ya? He? Tornê bo. Qeçê mi rinde mo, qeçê mi. Tornê bi çilê mi da. Tekeye nîna. Vana amê, vana qeçanê mi berê, qeçanê mi berê. Va ma qeçê cenîyo çinê, keyna di berja şo. Kamo? Keyna di. Emîna? Va ma bo mi rê qeçê ma ya. Cigera ma veşena, ma beyna qeçanê xo. Ti çi qarşê ma bena? Nika anê ti boş ver. Nika no rezê ma, rezê ma bîyo kor, ma ney sekme, fina, fina, fina yenişten rez ronim beno. Kam? Rez, rez. Ma fina yenişten rez ronim beno, rez bîyo kor ha. To kar kor. Mi kar kor? Ti ki Zaza ma vajê mi nêşime. Bê tiya. Bê tiya ez ê efendî yo. He bê tiya lan. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Hele bê tiya. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Zaza, Zazakî qisey bikira. Bê lajê xo rê parayî dano. Bê tiya. Bê tiya. To rê çikolata bizî. To vazira. Çiçî? Bazı sifqa peya çandê lajekî nêguto, mi bata ama vera sekirî. Ha. Ya xo nimito, no karaş ne peya xo karmur ama. Tarsa ha lajek tarsa. Tavanê ben nû te bi ke bivîne. Tamam. Şima anê werê Leyla wa. Ya? Ay to ra va daire ben meke. Ha, bo. Ya, da ji qeçek zûr nêkir. Nê, nê, çiyo ginî çinî yo. To dî ti zara mi rê nêwînayê şîyê birma o da. Ha? Ya. Ti çi goşnanê ay? Aştî kaftî tirî duş tirî buşkin. Vaj mi rê şeker bigî bêrî. Ha? Vaj. Mi rê şeker bigî bêrî. E, roşan. He. Tamam. Tamam.